zoo siab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob saum huab saum cua no. Hnub no kuv zoo siab thiab muaj sij hawm rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav los tham txog ib nqe lus hais tias poj niam thiab txiv neej txoj kev ntshaw yog dab tsi. Kuv ntseeg tau hais tias kuv lo lus no los yog kuv nqe lus no, xeem coob los tias txhua coob, lawv yeej paub lawm, lawv yeej nkag siab lawm. Tiam sis hnub no kuv los tham kuv ntiag tug los yog kuv los tham pab rau tus uas tseem tsis tau nkag siab thiab pab rau tus uas niaj hnub nim no tseem muaj txoj kev lwj siab los yog tias tseem tsis tau paub txog poj niam thiab txiv neej txoj kev ntshaw, es lub neej thiaj li puas, lub neej thiaj li tawg tag, thiaj los ua poj nrauj nyob los yog hais tias thiaj los ua yawg nrauj nyob los yog hais tias neb khub nkauj nraug thiaj li sib tso, es thiaj muaj teeb meem rau nws txoj kev hlub. Mas peb los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas yeej muaj poj niam thiab txiv neej, yeej muaj khub tib si. Muaj khub tib si, poj niam yeej muaj poj niam txoj kev ntshaw, txiv neej yeej muaj txiv neej txoj kev ntshaw. Mas xav kom peb cov poj niam thiab txiv neej yuav tau nkag siab hais tias koj muaj koj txoj kev ntshaw ib yam, kuv muaj kuv txoj kev ntshaw ib yam. Mas kuv hais rau peb cov poj niam na, peb cov poj niam na, nej yuav tsum nkag siab tias peb cov txiv neej xeem coob los yog txhua coob, lawv txoj kev ntshaw, lawv xav tau nej los ua lawv ib tug niam tsev zoo, lawv xav kom nej mloog lawv lus, lawv xav kom nej los hwm lawv, lawv xav kom nej los txhawb nqa lawv. Lawv ua dab tsi los nej yuav tsum txhawb nqa, koj yuav tsum qhuas lawv, koj yuav tsum mloog lawv lus. Qhov kuv hais tias kom nej mloog nej cov txiv lus los yog nej tus hluas nraug lus tsis tau ntshai hais tias lawv hais qhov phem thiab nej yuav mloog tag nrho. Mas peb cov txiv neej mas peb ntshaw kom nej hwm, peb cov txiv neej hwm li cas? Yog koj twb los yuav koj tus txiv lawm, koj yuav tsum tso koj lub hwj chim kom qis tshaj koj tus txiv. Muab piv xam tias neb muaj ib lub, lawv muaj ib lub rooj noj rooj haus qhov twg, lawv hu neb mus kom, es lawv kom koj thiab koj tus txiv neb hais lus, hais tau hais tias koj tseem yog tus ntse tshaj koj tus txiv, koj tseem yog tus kawm tag dos tawj los yawj, koj tseem yog tus kawm tag pas li nyas ej, pas li nyas thau, pas li nyas tij, kawm tau degree, kawm tau pas kaj liab ploog. Koj tus txiv tseem yog ib tug neeg toj siab, neeg pej xeem, neeg ua laj ua kam, neeg ruam tsis paub ntaub tsis paub ntawv los xij. Koj yog tus txiav txim siab tau thiab los yuav koj tus txiv lawm, thaum neb mus sawv nws lub rooj noj mov, koj txawm ntse npaum cas, yog koj tus txiv tsis paub hais, ua ntej neb yuav mus koom lub rooj mov noj, koj yuav tsum qhia koj tus txiv hais. Thaum ntawd koj yuav tsum cia koj tus txiv hais, koj tus txiv hais tau li cas yuav li ntawd xwb. Mas luag tej neeg tuaj koom rooj noj rooj haus ntawd lawv mloog neb, lawv ntsia neb mas lawv yeej paub hais tias neb lub neej, koj hwm koj tus txiv, koj cia koj tus txiv ua tus kav lub cuab yim neej, ua tus tuav lub cuab yim neej, los yog tus ua huas naj qhoj qhuas. Koj tus txiv hais li cas los koj ua li ntawd. Koj paub txog hais tias koj tus txiv yuav muaj ib txoj laj kam, koj tus yuav muaj ib txoj hauj lwm, yuav mus ua liaj ua teb los xij, koj yuav tsum paub npaj coj ntseeg rau koj tus txiv. Yog yam hais tias koj tsis nrog koj tus txiv mus, peb cov txiv neej txoj kev ntshaw yog xav kom nej los hwm peb los tiam peb, tiam sis tsis tau kom nej los hwm tiam peb npaum li ib tug nom ib tug tswv, es yuav pe hawm tas hnub tas hmo tsis yog ntawd. Yuav kom nej mloog peb lus, nej saib kom peb yog ib tug txiv neej yawg. Qhov no yog txiv neej txoj kev ntshaw. Peb tas nej los ua ib tug poj niam, tso nej lub hwj chim, txhob ua kom heev tshaj lawv, nej tseem kawm siab tshaj lawv los nej yuav tsum hwm lawv, mas nej lub neej thiaj yuav khov kho tab sis na. Vim li cas thiaj muaj kev sib nrauj sib tso? Vim rau qhov hais tias nej tsis hwm ne. Nej khav tias nej kawm ntse, cas tau ib tug txiv ruam, tsis raws siab xav, ua dab tsi tsis raws siab xav. Koj tus txiv tseem ruam, koj tus txiv yog neeg ua liaj ua teb lawm, koj tsis txhob hais lo lus no rau koj tus txiv. Koj yuav tau mloog koj tus txiv hais. Qhov twg nws hais yog muab khaws coj los coj coj los siv rau koj, qhov twg hais tsis yog muab tso pov tseg. Mas txiv neej txoj kev ntshaw qhov loj tshaj plaws yog xav kom nej cov poj niam mloog lus, thiab hwm nej tus txiv, saib nej tus txiv kom rau nqi. Pab no peb los piav txog poj niam. Poj niam txoj kev ntshaw ho yog dab tsi? Poj niam txoj kev ntshaw lawv los yuav peb vim yog xav tau lo lus zoo lo lus mos. Koj yuav tsum nco qab ntsoov, thaum koj mus tham koj tus poj niam los yog koj mus tham koj tus hluas nkauj, tom vaj tom tsev koj thiaj hais lo lus zoo zoo hais tias tus hlub tus nco, kuv nco koj heev, tseem muaj dab muaj tsov los kuv yeej yuav tuaj tham kom tau koj, thaiv kev los kuv yeej tuaj tham kom tau koj, kuv nco koj heev, lub neej yog kuv tau koj kuv yuav hlub koj npaum ub npaum no. Twb yog vim koj cov lus zoo no koj tus poj niam thiaj li txiav txim siab hlub koj, los nrog koj nyob, ncaim niam ncaim txiv ncaim neej ncaim tsav ncaim nus los nrog koj nyob ua lub neej, lawv xav kom koj hais lo lus zoo nrog lawv. Koj tus poj niam txawm yog yog neeg ntsej neeg ruam los xij, koj yuav tau hais lo lus zoo me koj niam, koj ua yam no rau kuv, koj yuav tau mloog kuv hais. Kuv hais tias kom yam twg koj ua koj mam ua. Hais lus li no mas koj tus poj niam thiaj yuav tau tau. Koj tus qhov twg thaum koj ua zoo hais, hais qhov twg ua thaum lawv ua niam, koj ua tsis yog lawm lauj, los li rau koj ua lauj, hais lo lus zoo. Los koj nco qab ntsoov hais tias tsis yog vim nyiaj qub, tsis yog vim me nyuam lawv los yuav koj. Poj niam lawv txoj kev ntshaw lawv los yuav koj, xav kom koj hais lo lus zoo li thaum uas koj ua nraug nyob, lawv thiaj los yuav koj. Es yog tias ntshaw nyiaj xwb es neeg nyob thoob plaws ntiaj teb no muaj coob muaj ntau, neeg muaj nyiaj thiaj tsis yog koj. Yog ntshaw nyiaj ces thaum koj muaj nyiaj ces lawv thiaj hlub koj, thaum lawv tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj nyiaj ces lawv khiav xwb. Es poj niam hais tias koj txiv koj twb tsis hlub kuv li, es koj pheej tag khav tias kuv tsis hlub koj es kuv twb khwv nyiaj rau koj siv, kuv twb muab me nyuam rau koj tsheej pab me nyuam na ne, kuv tsis hlub koj li cas. Tiam sis koj nco qab ntsoov tias tej no yog tej xam hoo xwb. Poj niam txoj kev ntshaw yog lo lus zoo ntawm koj, lo lus zoo lo lus mos ntawm koj. Txawm poj niam tsis yuav koj, poj niam mus yuav lwm tus los yeej muaj nyiaj. Txawm poj niam tsis yuav koj, poj niam mus yuav lwm tus los yeej muaj me nyuam. Mas poj niam txoj kev ntshaw xav kom koj hais lo lus zoo lo lus mos hais tias me koj niam, koj nyiam li cas kuv mam hais koj, cas los kuv yeej hlub koj, hais lo lus zoo lo lus mos, hais lo lus thawb zog rau koj tus poj niam tas lub neej. Tsis yog hais tias hais hnub no ces tas hnub no yuav tau hais tas hnub tas hmo, hais lo lus zoo lo lus mos. Ua thaum qhov twg los nej ob leeg yuav tsum sib kho. Qhov zoo tshaj nej yog ob niam txiv, nej tsis txhob cia luag qhuab qhia nej, nej tsis txhob cia luag hais nej. Yog tias luag qhuab qhia nej, luag hais nej lawm ces nej lub neej yuav raug thuam mus tas lub neej, thiab yuav raug hais mus tas lub neej ces nej lub neej ua dab tsi los tsis vam meej. Zoo tshaj nej ob niam txiv yuav tau los sib pwv xam los sib tham, los sib nkag siab, muaj dab tsi yuav npaj lub neej los yav tom ntej. Koj ua zoo hais kuv, kuv ua zoo hais koj, ib leeg hais ib leeg mloog ces lub neej yeej yuav tsum zoo. Es poj niam thiab txiv neej yuav tsum nkag siab tias yuav los ua txij ua nkawm koj yuav tsum paub tias kuv ntshaw dab tsi, koj ntshaw dab tsi. Qhov loj tshaj plaws nyiaj txiag tej no tseem yog qhov me xwb. Luag hais tias kev hlub, kev hlub, yuav tsum nkag siab tias txoj kev ntshaw yog kev hlub. Kev hlub tsis tau txhais hais tias yog txoj kev pw saum rab taus chaw thiaj yog kev hlub. Kev hlub yog lo lus zoo lo lus mos hais sib txhawb zog na mos. Ces nqe lus no kuv tsuas muab tham los me me li no xwb, es txawm kuv tham tau zoo thiab tsis zoo los thov ib tsoom phooj ywg txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es qhov twg kuv tham yog peb muaj kev kawm, qhov twg kuv tham tsis yog ces muab tso pov tseg xwb no mos. Es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab. Ua tsaug ntau.